Dáryanıń arjaǵınan qutlı bolsın aytıp kiyatırǵan áziz hám de qutlı miymanımız Muwsa dostımız, xosh keldińiz, marhamat. Toy bárshege múbárek bolsın. Qol berip qoya ber. Alıstan, jaqınnan jaqsı niyet qılıp, ájayıp tilekler menen toyxanamızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz miymanlarımızdı toy múnásibeti menen jayılıp atırǵan toy dasturxanı átirapına mirát etemiz. Xosh keldińizler! Bizde xızmette bolıp atırǵan kóp jıllıq tájiriybege iye, el-xalqımızdıń shadiyana toylarında xızmette bolıp, Asqar tawday aqsaqallı atalarımız, aqjawlıqlı analarımızdıń duwa-pátiyalarına miyassar bolǵan Kreativ Cinemaǵa óz minnetdarshılıqlarımızdı bildiremiz. Toy bárshege múbárek bolsın, ázizler! Jayıladı. Alıstan, jaqınnan jaqsı niyet qılıp, ájayıp tilekler menen toyxanamızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz miymanlarımızdıń qádemlerine nur jawǵay. Sonıń menen birlikte búgin shadiyana toyımızdıń áziz hám de qutlı miymanları, qońsıları, ózlerimizdiń aldımızda jol baslar, jas úlkenimiz, ustazımız Ikram aka Nazarov, xosh keldińiz, marhamat, toy múbárek bolsın. Bárekella. Usı jas úlkenlerimizdiń aq tilek, duwa pátiyaları menen saxnalarda kórinip atırmız, ázizler. Toy bárshege múbárek bolsın. Marhamat, toyxanamızda xızmette bolıp atırǵan videooperator jigitlerimizge júzlenemiz, ázizler. Miynet penen qaynatıp ómir qazanın, tınıshlıqta jegen nanıń mazalı. Qaynatıp ómir qazanın, tınıshlıqta jegen nanıń mazalı. Baslanajaq toy-tumannıń bazarı, bunday jurtqa quyash kúlip qarasar, tınısh elge toy-tamasha jarasar. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Siziń menen biz búgin bir ájayıp bir sáneniń ústinde diydar nesip qılıp otırar ekenbiz, elimizde maqseti ullı, tilegi tınıshlıq bolǵan quyashlı Watanımız, altın topıraqlı ana diyarımız, Qaraqalpaqstan Respublikası, jánneti úlkemiz, Xojeli eliniń dál orayında jaylasqan toyımızdıń kashana sarayı bolmısh Yakkasaray restoranında toyımızdıń iyesi, qaraqalpaqta sheriwshi urıwınıń azamatı, ózlerimizdiń jas úlkenimiz Quralbay aǵamız, Gúlziyra anamızdıń shańaraǵında ullı toy, álbette, quwanısh. Shadiyana toyımızdıń sebepshisi, usı shańaraqtıń kóziniń aǵı, qarası, álpeshlep ósirgen perzenti Baxtiyar inimizdi úylendirip, el-xalıqqa shadiyana toy dástúrxanların jayıp, baslap atırǵan jaqsı niyet toyları bárshege múbárek bolsın. Toyxanamızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz miymanlarımızdıń húrmetine qaraqalpaq poeziya bostanınıń bayteregi Ibrayım Yusupovtıń qálemine tiyisli ájayıp qaraqalpaqsha lirikalıq qosıqlarımız benen toyımızdıń ájayıp saz-sáwbetlerin baslandıramız, ázizler. Toy múbárek bolsın! Toylar toylarǵa ulassın, marhamat, ustaz aǵalarımız Ikram aǵa Nazarov, ustazlarımız, xosh keldińiz, marhamat. Bir kesa shay qolǵa alıp, meyil ettim názer salıp. Kesadan nazlı shayqalıp, keler bir qonaq, bir qonaq. Kesadan nazlı shayqalıp, keler bir qonaq, bir qonaq. Shaydı ishpey shayqap kórdim, júrislerin bayqap kórdim. Kim eken dep boljap kórdim, bizge kiyatqan bul qonaq. Bizge kiyatqan bul qonaq. Qonaq degen bir qudayı qonaq degen, bizge kiyatqan bul qonaq. Bir qudayı qonaq degen, bizge kiyatqan bul qonaq. 95-te sháwli aqdur, aq júzińe toymaq joqdur. Kewil kewilge qonaqdur, sonı biler me bul qonaq? Kewil kewilge qonaqdur, sonı biler me bul qonaq? Júzinen nur shashıwları, serli ayaq basıwları, názer taslap qashıwları, saǵan usaydı-aw bul qonaq. Saǵan usaydı-aw bul qonaq. Aqsham sırlasıp ay menen, kúnim óter pay-pay menen. shay menen, kiyizden kelmes ese qonaq. Ishlep qoyarman shay menen, tezden kelmes ese qonaq. Bizge kiyatqan bul qonaq. Shadiyana toyımızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan miymanlarımız, xosh keldińizler. Qudaǵayları aqjawlıqlı anamız Gúlistan anamızdıń shańaraǵı atınan, Jańabay qudaları hám de Gúlistan anamızdıń húrmetleri ushın ájayıp qaraqalpaqsha qosıqlarımız benen dawam ettiremiz, ázizler. Toy bárshege múbárek bolsın. Amantaydıń maması, xosh keldińiz, anajanımız. Assalawma áleykum. Bir shay kóylegiń egri dizińnen, egri dizińnen, suwǵa barsań, suwǵa barsań, men barayın seniń izińnen. Zúlpińdi qayırıp ópsem júzińnen, ópsem júzińnen, ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Kók kóylek shımnıń úgitli túyme, úgitli túyme, awshı bolayın, awshı bolayın-aw, meni de kúydirme. Ózińnen basqanı hárgiz súydirme, hárgiz súydirme. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Sarhawız boyında talıń bolayın, talıń bolayın. Aqsham yarıń, aqsham yarıń, kúndizindey qulıń bolayın. Kel jaǵalıń boyına qolım salayın, qolım salayın. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende. Apalarınıń húrmetleri ushın. Shınıgúl apalarımız, xosh keldińiz. Marhamat, toyxanamızda aqjawlıqlı analarımız, Shınıgúl apamızdıń janıyası húrmetleri ushın, ázizler. Mereke qutlı bolsın, toy juǵıslı bolsın. Aqjawlıqlı analarımızdıń húrmetleri. Shınıgúl anamızǵa toy múbárek bolsın. Mereke qutlı bolsın. Jiyenniń toyları toylarǵa ulassın. Naǵashılardıń húrmetleri ushın. Shet júrsem saǵınarım, jabıqsam shıǵınarım, anashım, bir ózińseń. jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Ushırǵan suńqarıńmın, qıyaǵa shıńqarıńmın. Báygige ózim qosqan qaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Jawlıqlı analarımız aldımızda hámiyshe aman bolsın, ázizler. Shınıgúl aq jawlıqlı anamız, mereke qutlı bolsın. Jiyenniń toyları múbárek bolsın. Toylar, toylar bolsın. Jan dawa sóziń deymen, anashım, sen oylasań, kóz ilmeymen. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Qural aǵamızdıń joraları, Dáryabay aǵamızdıń shańaraǵı qaraqalpaqsha qosıqlarımız benen dawam ettiremiz, ázizler. Toylar bárshege múbárek bolsın. Xojekemizdiń atınan joraları Qural aǵamızdıń, Dina anamızdıń húrmetleri ushın. Dina apa, xosh keldińiz, marhamat. Ámiwdiń boyında turǵan qarındas, kewili tolı ıshqı sazım bar saǵan. Intizar saǵan, seni qushsam deyin, etkendey tawlas-ey, asaw tolqınlarım intizar saǵan. Hey! Ushan ǵumsha baylaǵan, súmbil shashlarıńdı jelpep oynaǵan-ey, salqın samallarım intizar saǵan, súmbil shashlarıńdı. Aq kóbik jaypalǵan dárya kanalı, ey, altın dalalarım intizar saǵan. Tańda tawlas etken Isqarıydar-ey, altın dalalarım intizar saǵan. Lardan kózlerim talar, aq altın patshası, ay júzli dilbar-ey, tuwılıp ósken eller intizar saǵan. Kelinimizdiń murındıq anası hám de abısınları kelinshekti betashar máresimine tayarlaǵan bolsa, biz jámáátimiz benen birgelikte shay turmız, ázizler. Betashar baslap jibere qoyayıq. Tayın ǵoy, a? Namanǵa tez tursın. Bárekella, ázel-ázelden, burın-burınnan kiyatırǵan el-xalqımızdıń salt-dástúri. Áwladtan áwladqa shınjırma-shınjır ótip kiyatırǵan salt-dástúrlerimizden biri betashar márasimin baslawǵa Asqartawday aqsaqallarımızdan, atalarımızdan ruxsat alǵanbız. Toy bárshege múbárek bolsın. Úylendirmegenler úylendirsin, qız shıǵarmaǵanlar qız shıǵarsın, hámmesine násip etsin. Ámin. Toylar. Eń jaqsı xızmet etetuǵın kelin bolıp shıqtı, Qudayım. Jerde otırǵanlardıń úyine barsań, jaqsı kúnlerde toylar bolar. Bayramlar menen qutlı bolsın, bayramlar, bayramlar. Ata-anasına miyirman, bala, kelin bolıp jetilsin. Ámin. Raxmet, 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 ázizler. Xosh keldińizler, toy bárshege múbárek bolsın. Mınaw ne degen qol shappatlawlar, ázizler! Bárekella, raxmet, saw bolǵaysızlar. Qol shappatlaǵan miymanlardıń úyinde usınday shadiyana toylar bolsın dep taǵı da bir qol shappatlayıq, ázizler. Raxmet, bárekella. Al endi, húrmetli áziz miymanlar, búgin ullı toy, shadiyana toy. Toyımızdıń iyeleri ózlerimizdiń jas úlkenimiz, Qaraqalpaqta Shiyiriwshi urıwınıń azamatı Quralbay aǵamız Gúlziyra anaxanımızdıń shańaraǵında ullı toy, álbette, quwanısh. Kóziniń aǵı qarası, álpeshlep ósirgen perzenti Baxtiyar inimizdi úylendirip, el-xalıqqa shadiyana toy dasturxanların jayıp, baslap atırǵan jaqsı niyet toyları múbárek bolsın. Al endi ázel-ázelden, burın-burınnan kiyatırǵan qaraqalpaq xalqınıń ullı hám páziyletli dástúrleriniń biri, áwladtan áwladqa shınjırma-shınjır ótip kiyatırǵan salt-dástúrimiz betashar márasimin baslawǵa ruxsat etkeysizler. Ruxsat degenler bir qol shappatlayıq, ázizler. Raxmet, búgin usı toyımızdıń sebepshisi, appaq gózzal libasqa oranıp turǵan kelinshegimiz, kelinimiz janında abısınları menen birgelikte shay turıptı. Marhamat qılıp ortaǵa mirát etemiz. Qaraqalpaqta «Qutlı bolsın toyıńız» degen bir ájayıp jaqsı tilek qosıq penen sizler bolsa qol shappatlap, xoshametlep tursańız boldı. Kelinler, marhamat, ortaǵa. Raxmet, raxmet, qáne marhamat. Qáne marhamat. Qutlı bolsın, ǵoshshaq jigit, aw, toylarıńız, toylarıńız. Orılǵan hárman tilek, aw, oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan, ey, boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı, ey, kelinshek bolǵan, ey, boylarıńız. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda, aw, shay qaynasın. Tórińde aqlıq shawlıqlar oynap, qutlı bolǵay toylarıńız. Tórińde aqlıq shawlıq oynap, jáne bolǵay, aw, toylarıńız. Haw, ahey, haw, aha, haw, ahaw, ahey. Raxmet, qol shappatlaǵanlarıńız ushın. Raxmet, saw bolsınlar. Húrmetli jas úlkenler, mına Yakkasaray restoranınıń qublası qayaǵında, mına durıs pa, ajaǵa, qarap jiberińshi. Mına qubla durıs ǵoy, ya? Qáne, qayaǵında? Sál bılaylaw tura ma? Yakkasaray restoranınıń qublası. Sál mınayaqlaw qaraydı ekenbiz, mına qarmaqshı bala. Qáne, sál, sál. Biziń Uyǵır awıldıń qublası menen birdey eken ǵoy negizi, ajaǵa. Ajaǵa, ótkende bir atamnan sorap edim, ata, men jaǵı mına restorannıń qublası qayaǵında dep edim ǵoy, balam, men. Jıynalǵan jámáát, biziń dana xalqımızda bir gáp bar, toy túske boladı deseń, úshke keledi, beske shaqırsań, keshke keledi, keshke shaqırsań, túnde keledi, túnde shaqıra qoysań, qutlı bolsın, qartaymaydı dep, kúnde, kúnde, kúnde keledi deydi. Toy bolǵannan keyin jeter-jetpesligi boladı, qáte-kemshiligi boladı, qırı menen oyı sayı boladı, kózlerińizge kishkene bolıp kórinse de, qumırısqanıń da qudayı boladı deydi. Al endi búgin Qaraqalpaqta bes qalanıń biri bolǵan Xojeli eliniń dál orayında jaylasqan toyımızdıń kashana sarayı bolmısh Yakkasaray restoranında Quralbay aǵamız benen Gúlziyra anamızdıń kelin túsirgen betashar toyı boladı deydi, ázizler, bárekella. Qutlı miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, dayıları, jiyenleri, qońsı-qobaları, ásirese, búgin úylenip atırǵan Baxtiyar inimniń kempir-ǵarrısı Quralbay aǵam menen Gúlziyra anamız kelinniń betashardan kórimlik qádesi dep bir-eki som pul berse, mına qaltanıń tórine, yaq, házir murındıq enesi Mına mańǵa 14 litrlik banka alıp keledi, sol bankiniń túbine puldı basamız, betin ashıp bolǵannan keyin bankini alıp, kommunizmge qaray qashamız. Al, sózimniń bası bismilla. Sózimniń bası bismilla. Musılman bolsa túbińiz, bismillasiz is qılma. Orınsız jerde otırıp, ońbas iske qıshqırma. Meniń aytqanım nege bolmaydı eken dep, ana klasstaslar ostanovkaǵa shıǵıp alıp, balsha-bılsh mush qılma. Miyrimli bol, kelinim, ata menen anaǵa, qayırlı bol, qaraǵım, qáyin menen aǵaǵa. Pámsiz bolma, bawırım, tórkinde abıroy bola ma? Sál nársege ashıwlanıs barıspa. Bilesiz be, kelinjan, qaylarda edi úyińiz? Kelgen jeriń basqa jurt, ata tegin bilseńiz. Keldi búgin, kelinim, bir sınalatuǵın jerińiz. Sınalmayın deseńiz, sıy-húrmetti bilseńiz. Mına xalıqtıń bári boldı kelin degenshe, mańlayıń jerge tiygenshe, jaqsılap turıp iyilip, tórt sálem aylan kel. Oybey, mınaw ne zat? Bular bank joq pa eken? Gileń medicinada isleydi buyaqtaǵılar bári. Raxmet. Qáne, balalar futbol oynap keter-aw. Kelinshek, kelinshek, xalıq seni maqtasın, sennen ilayım gúna tappasın. Úyge kiretin jerde, dálizde úydiń adamlarınıń kiyimleri mına ayaqtan mına ayaqqa oratılıp, shubatılıp jerde jatpasın. Juwıl ápermeydi kiyim dep, seniń joqsıra miyiń dep, qızıp júrme, kelinim, Baxtiyarjannıń miyin jep. Bunday qıyın jaǵdayda jasaw meniń вообщем qıyın dep. Súyip qosılǵan jubayıń basına túsip uwayım, ishinen aytıp júrmesin, tap boldım buǵan qaydan dep. Usınday bir baxıtlı bir zamanda ne bir kelinler qıdırıyıp bara qoysa jabanǵa, eshki qoranıń basındaǵı jıynawlı turǵan sabanǵa, qoy qoranıń awzın ashadı, ishinen bir-ekewi mańıray qoysa, что такое, ёлки dep izge qaray qashadı. Qaysı tilde sóyleseń de, mádeniyatlı sóyle, kelinim. Úy aldına mal kelse, baqańlama, kelinshek. Baqanıńdı sındırıp, qaqańlama, kelinshek. Úy aldına at kelse, tıń-tıńlama, kelinshek. Óziń jatıp, Baxtiyarjanǵa tur-turlama, kelinshek. Miynet etip dúnyanı tabıw da kerek, kelinshek. Iyilip túsken esikke tap óziń jip-jińishke bolsań da, sıyıw da kerek, kelinler. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Bárekella, al endi bunday etip aqıl-násiyat ayta beretuǵınday ata saqalım selkildep baratqan joq, qalǵan jaǵında aqıl-násiyatlarımızdı Asqartawday aqsaqallı atalarımız, aq jawlıqlı analarımızdan ala bereseń. Kóp gápti biz qoyayıq, kútip qaldıq, xalayıq, quwanıshlı toyıńa jıynalısıp kelipti kelin menen qaynaǵań, biykesh penen abısın, bir tanıstırıp qutılayıq. Kimniń alıs jaqını? Kimniń alıs jaqını? Endi náwbet sálemge, shayırlar kúshti salsın qálemge. Qaraqalpaqta úlken ornı bar Xojeli eli degen álemge tórt sálem áyleń, kelinler. Bárekella. Húrmetli áziz miymanlar, biziń dana xalqımızda bir gáp bar. Óli sıylaǵan bay boladı deydi, ólini sıylamay tiriniń isi júrispeydi deydi. Marhumlarımızdı aytqan waqtında bir pursat tınıshlıqtı saqlap, ótken ata-babalarımız, aǵayin-tuwısqanlarımız, marhumlarımızdı hám de marhumalarımızdı bir yadqa alayıq, ázizler. Sebebi tiri ólini sıylamay, tiri ólini sıylamay el bolmaydı, kelinshek. Kimde kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Bul dúnyaǵa bir kelip ótti-aw talay babalar. Dúnyanıń zań-nızamı, eskiniń ornı jańalar. Ornı menen aytayın, ornı menen aytayın, ótti-aw talay aǵalar. Attıń ornın tay basıp, ornında bar ońalar. Eń birinshi usı jergilikli xalqımızdan jasap ótken áwliye babalarımızdı aytpasaq bola ma? Negizinen ata tegi ulama, Qabıl degen pátiyası kóz kórgenler bilip júr. Babalardıń shuǵlası eleslep kózge kelip júr. Aq kókirek, aq súyek áwliye babalarımız Qabıljan baba, Pirim iyshan, Yusuf iyshan, Baqaybek áwliye babalarımız, Asqar iyshan, Nazlımxan sulıw, Shamun Abiǵazi, 360 áwliye babalarımız, Ashıq Aydın pir, Dawıt ata, Sultan Axun, Sultan Wayis babalarımız, Shayxı Aziz hám de Azizler babalarımız, qaraqalpaqta Muhammed Kárim, Iman iyshan babalarımız, bárshe-bárshe jergilikli xalqımızdan jasap ótken áwliye babalarımızdıń ruwxları shad bolǵay. Bul aytqanlarım qálbińizge xat bolǵay. Iybe saqlap iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler, tórt sálem áyleń, kelinler. Babalar sózi óshpesin dep, atalar sózi kóshpesin dep, ullarına jıynaǵan azlı-kópli jıynaǵanın, musılmanshalap aytqanda, bergey deymiz iymanın. Jeti ata-babalarıńnıń biri bolǵan babalarıńnıń ruwxı shad bolsın. Úlken babamız, Sıydan babamızdıń ruwxları shad bolǵay. Úlken analarımız, Jengúl marhuma anamızdıń ruwxları shad bolǵay. Toyımızdıń iyesi Quralbay aǵamızdı ne bir arzıw-ármanlar menen dúnyaǵa keltirgen, álpeshlep kamalǵa keltirgen úlken qáyin atası Sharapaddin atamız, Dámetken anamızdıń ruwxları shad bolǵay, ázizler. Iybe saqlap iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler, tórt sálem áyleń, kelinler. Dayı úlken ataları Janabergen atamız, Qaljan anamızdıń ruwxları shad bolǵay. Iybe saqlap iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler, tórt sálem áyleń, kelinler. Bul bes kúnlik dúnyada insanǵa ómir eki berilmes. Búgin seniń toyıńda qaynaǵań Ońǵar aǵamız kórinbes. Tazagúl, Miyrigúl, Ulbosın apalarımız kórinbes. Eger de bar bolǵanında kórer edi seniń toyıńdı. Quwanar edi kórip seniń mına boyıńdı. Allanıń bolıp pármanı, belinde bar edi-aw dármanı. Jas bolsa da orınlanbay ketti-aw ishindegi bar ármanı. Ońǵar aǵamızdıń ulım, qızım degende dúnya oǵan tar edi. Úylendirsem balalarımdı, uzatsam qızlarımdı degen árman oyları bar edi. Qaynaǵaları Ońǵar aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Tazagúl, Tazagúl apamız, Miyrigúl, Ulbosın apalarımız, Jaqsıbiyke, Erimbet, Dáryabay aǵamız, Uljan apalarımız, Iskender aǵamız, Álawaddin aǵalarımız, Muratbay aǵalarımızdıń, Muhabbat apa, Jalǵas, Jiyen aǵalarımız, Erǵalıy dayı, Erqul dayı aǵalarımız, jalǵanshı degen jalǵanshı, eh, aldaydı ekenseń anaw alǵanshı, búgin kórgeniń erteń joq, kózdi bir ashıp jumǵanshı. Dayıları Erǵalıy aǵamız, Erqul aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Júriń, júriń, júriń dep, toyda bir oynap kúliń dep, bar bolǵanda turmas pa edi usı jerde Jiyen aǵamız, Salamat aǵamız, Qurbangúl ájapalarımız turmas pa edi usı jerde kúlimlep. Ruwxları shad bolǵay, tórt sálem áyleń, kelinler, tórt sálem áyleń, kelinler. Jalǵanshı degen jalǵanshı, jaqsınıń atı óshpeydi, gúderdi odan úzbeydi. Alǵıs sóz sonnan baslanar, birden kózge taslanar. Ótkenlerdi yad alsaq, ereksiz kózden jas tamar. Kópke órnek bolǵanday Ermaǵambet atamız, Quralbay aǵamızdıń ataları, Uzaq aǵamız, Naǵıyma dayı apaları, Qaǵaz jeńge, Jańabay quda aǵalarımız, el-xalqımızdıń shadiyana toylarında xızmette bolǵan elimniń azamatı, Sháwkat kúyew balamızdıń ákesi, ózlerimizdiń jas úlkenimiz Jańabay Pobır aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Iybe saqlap iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler. Jılı jetken jılısıp, jıl da ketip baratır. Ayı jetken aylanbay, ay da ketip baratır. Ketkennen qaytıp kelgen joq. Men de onı bilmeymen, qayda ketip baratır, qayda ketip baratır. Qońsı marhum Joldasbay aǵamız, nesiybeli qońsı apalarımız, qońsı Aman aǵamız, Aytgúl apamız, jaqında qaytıs bolǵan qońsı aǵalarımız, Tayır aǵalarımız, ruwxları shad bolǵay, iybe saqlap iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler, tórt sálem áyleń, kelinler. Húrmetli áziz miymanlar, ótkenlerdiń ruwxı shad bolǵay, baxtımızǵa qalǵanları saw bolǵay. Kewillerińizdi muńaytpańlar. Kórgenlerińiz toy, jegenińiz qoy, ishkenińiz shay, jutqanıńız may, tórt túligińiz say. Usı toyǵa kelip atırǵan miymanlar shetinen shirip atırǵan bay bolsın dep qalamız. Bay bolıwdı qálegenler shıraylı qol shapalaqtı qattı-qattı uramız, ázizler. Toy múbárek bolsın! Raxmet. Al endi betashar degen káramat, ayta berseń atpa-at, bunday etip aǵayin-tuwısqanlardı jıynaǵan bul úlken bir saltanat. Saltanatlı toyımızda jas úlkenlerimizden bismilla dep baslaymız, alǵa qádemdi taslaymız. Óbey. Háy! Qoy. Prichyoskasınan aynalsın deydi. Fanta bolıp ketken ǵo. Bárekella, jıbır-jıbır kúndiz-ám tınbaydı. Túnde bolsa uyıqlamaydı. Sodan keyin bular úkeli bola ma, mektepke de bala jetispey atır deydi. Toylar oń bolsın, bárekella. Al endi asqar tawday atalarımız, Qońıratbay, Imamatdin, Tańatar degen jas úlkenler, bul seniń atań boladı. Xalıqtıń ullı dástúri bárinen de qatań boladı. Usı jas úlkenlerimiz kelgen waqtında júgirip kelip qolınan almasań, bul seniń úlken qáteń boladı deydi. Ataları Qońıratbay atamızdıń húrmetine Imamatdin, Tańatar ataları, aw, anaw turǵan enesi, qırlardan júrer kemesi deydi. Barmaq búgip sanaǵan Biybizada, Jumabiyke turǵan eneleriniń atı atına, payı payına, jası jasına, Seregúl enesi, Úziypa ene, Aytgúl apalarımızdıń húrmetine ayrıqsha Ótesh bólesi qalmasın, ókpe boladı ǵoy, qalǵansın. Máriyam jeńgesiniń húrmetine atı atına, payı payına, jası jasına tórt sálem áyleń, kelinler. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwday. Bárekella, raxmet. 41 adamdı ayttım jas úlkenlerdiń ishinde. Bul jas úlkenler bar ma edi, ázizler? Bul jas úlkenlerimiz qayda shıǵıp ketse isleytuǵını payda. Amangeldi ataları, Aygúl ene, jaman sóz ǵana jaman sózlerden taza bolsın deneńiz. Tap usımanda quwanıp ǵana júripti Aygúl atlı eneńiz. Saparbay atası, Gúlnara ene. Aw, Gúlnara, Gúlnara, toy ótkennen keyin qutlı bolsınǵa kelip turadı kún ara. Kárimbay. Assalawma áleykum, ajaǵa. Atıńız kim edi? Saparbay aǵa, bárekella. Mına qarasa, basında bar taqıyası, ózi Góne qalanıń otdelnıy mafiyası deydi. Bárekella, saw bolsınlar. Jaqsı niyetti oylaǵan, keshe degen qudalıqta diskotekaǵa bılay qılıp oynaǵan ajaǵam. Saw bolsınlar, toylar oń bolsın, birińiz mıń bolsın. Ájapa, atıńız kim? Gúlnara, Gúlnara, toy ótkennen qutlı bolsınǵa kelip turadı kún ara. Aygúl apa, siz ba? Bitip qalǵan formadan sóz sóyleydi normadan. Bárekella, sallanıp, dollanıp kelgen apalarımız saw bolsınlar. Toylar oń bolsın. Odan keyin Kárimbay. Bárekella, Sultanbay bóleleri. Bóleleriniń ishinde taǵı da batır jigittiń sultanı teńgiden ayırıp kiyatır deydi. Júzimgúl bólesi, Shınıgúl anamız qalmasın, ókpe boladı ǵoy qalǵansın. Erjan, bárekella, dayıları, Ǵulan, Búki dayısı, Tınǵan ákemiz dayılar. Oy, bárekella, Shınıgúl apa ma? Shınıgúl apa, tap usımanda turıp tur, apa. Bárekella, ilayım, pensiyańız kóbeyip ketkende, Qudayım. Ha? Jarsın, apa, mına qarasa, Shınıgúl apamızdıń kóylekleri jelpildeydi júrgende. Tilla tisleri kórinedi Shınıgúl apam kúlgende. Qulan kiyik jeymen deseń, Ústirt degen qırǵa bar, Shınıgúl apam qulaǵına qara jibereńler, attıń taqasınday ǵana altın sırǵa bar. Aytıp raxmet alǵısın, qos júregi balqısın, jáne bir márte jup sálem berińler, odan da beter shalqısın, odan da beter shalqısın, bárekella. Bárekella, yaqshı. Erjan dayısı, Ǵulam, Búkey dayıları, Zernegúl jeńge. Bárekella. Usı jeńgeleriniń atı atına, payı payına. Gúlan jeńgeleri, bárekella. Al endi dáwletliniń qos qonaǵı bir keler deydi. Arda Xiywa menen Berdaǵı Xiywadan hám, Qara zindan hám miymanlar kelip atır deydi. Júrek bir sháwkildep ursın da, dúnyanıń qaysı burshında jasap tursaq ta tursın da, kewil kewilden suw isher dep. Xiywadan kelgen miymanlarımız Rasul aǵamız hám de hajı analarımız bar eken. Al endi hajı saparlarına barıp, eldiń ıǵbalın, abadanshılıǵın tilegen. Bárekella. Anajan, qaraqalpaq poeziya bostanınıń bayteregi Ibrayım Yusupov aytqan eken: Mákke Mádinaǵa barıp ne qılayın, ne eteyin? Úyimniń tórinde otır ǵoy Kábam. Tájim etip mına mańlayıma súrteyin, siz basqan topıraqtı, anajan, dep. Solay aytqan. Ana, assalawma áleykum. Birew, ekew, úshew. Xiywadan keldińiz ba? Assalawma áleykum. Usı aǵam, atıńız kim, aǵa? Rasul, Ruslan aǵalarımız. Usı aǵalarımız meniń aytatuǵınımdı bilip turıp edi. Hár qolında 50 mıńlıqtan ekewin ilip turıp edi. Kishe minezi jaman, udarı kúshli me, usatıp berip jiberipti ǵoy mınanı. Toylar oń bolsın bári. Way-bo, bárekella. Saw bolsınlar, toylar oń bolsın. Birińiz mıń bolsın. Jaqsı kúnlerde kóriskeymiz, aǵa. Bárekella, raxmet. Aǵa, ajaǵa, men oylap qalmań, pul dep aytıp atqan joqpan. Prosto maǵan pul kerek ta, aǵa. Raxmet. Saw bolsınlar, toylar oń bolsın. Atıńız kim edi? Rasul aǵa ma? Sarı, sarı, kimniń sarısı? Jan aǵamnıń egip ketken tarısı. Sarı dese, sarı demeń, adamlar. Rasul aǵanıń jańa aqsha salǵanın kórdińiz be? Usı Xiywa sháháriniń, Xorezmniń отдельный aspirin dárisi deydi. Sonday etip aytsa, bizler de taǵı pul saladı da. Oynap aytıp atırman. Raxmet. Boldı, geldi qalam qashlı yar. Kete me? Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Házil toyǵa jarasadı dedi. Way-pay, kúppa-kúndiz adamlardan pul ala bergen uyat boldı. Uyat bolsa da mına korobkanıń ishine irát boldı degen eken. Toylarıńız da qaytsın, birińiz mıń bolsın. Al endi toy bergen zańǵar, qoy bergen zańǵar. Toyımızdıń iyesi Qural aǵamızǵa kelip turıptı. Qural aǵam bar, mına toydan xabarı bar ma? Qurbanay? Háy qız, háy qız, Qural aǵam xabarı bar ma? Qural aǵam, qáyin atası. Bárekella, Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay. Shadlı menen Bozkólden ele tolǵan joq, aylanıp ketip kete beredi ǵoy, mına qara, mına qız. Ele tolmay atır. Mınanı toltıraman dep, awzımnıń, tilimniń sebi shıǵıp keteyin dep tur ǵoy. Qural aǵam qayda? Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay, Shadlı menen Bozkólden, Oraqbalǵa, Qoskólden. Mınayaqta Túrkmenstan, mınayaǵı Xiywadan, dáryanıń arǵı jaǵınan, dáryanıń bergi jaǵınan qonaqlardı shaqırǵan, tórt qırlap oshaqtı oydırǵan, maldıń semizin soydırǵan. Hár bir kelgen qonaqqa Aqtaw kerek pe? Mına qarasa, etiketkaları basqasha, Qarataw kerek pe? Bárinen blok-blok etip qoydırǵan. Kelinshektiń qáyin atası, sózinde joq qatası. Usı qatar elattıń oylasar kátqudası. Qaraqalpaqta Jumabay palwannan kem emes jotası deydi. Qáyin atańız Quralbay aǵamızdıń húrmetine, iybe saqlap izzetine, jaqsılap turıp iyilip, tórt sálem áyleń, kelinler. Seni, seni izledim kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe kúndiz seni Raxmet, raxmet. Anajanımız Quraldıń atınan dedi. Qural aǵam qayda, shıǵıp ketse isleytuǵını payda. Bárekella. Qural aǵamdı alıp qaytıńlar. Al endi anaw turǵan enesi deydi. Qırqına shıdadım, jáne shıdayın, 41-ine shıdaǵayman, ilayım. Barlıǵı bara bersin, Quday razaq. Toqtap tur, mına bet ashıp atırǵan jigitke pulımdı sanap alayın. Pul bolmasa ne kóp, anamanda ana bir korobkanıń ishinde chisti kóp, ala almaysań kóp. Usınan birewi bolsa uyat bolar, bir-ekewin úsir-púsir qılayın dep atırǵan. Kelinshektiń qáyin enesi, qırlardan júrer kemesi, aqlıq súysem tezirek, degen onıń támesi. Húrmetli qáyin enesi, eneńiz emes, anańız, Gúlziyra anamızdıń húrmetine mańlarıń jerge tiygenshe jaqsılap turıp iyilip, 10 sálem áyleń, kelinler. Raxmet. Stop, stop, stop. Qural aǵa, tur somanda. Sen toy berip atsań, somanda tur. Beri kel. Qural aǵa, assalawma áleykum. Ne, mennen ókpelep júrseń be, aǵa? Keshe, aǵa, toylar oń bolsın, kelinniń xızmetleri buyırsın. Keshe Royal restoranǵa toyǵa barıp em, betasharda qaynatasın ayttım. Mınanday qılıp, jılqı ishinde júyrik kóp, shabatını bir bólek, el ishinde jigit kóp, Qural aǵamday qaynatası bir bólek dep baqırıwım bar ma? Ortaǵa júgirip shıǵıp, ana korobkanıń ishine 200 mıńlıqtan mınanday taslap jiberedi-aw, aǵa. Qáne, ortaǵa oynap shıǵamız, qáne. Qural atańnıń húrmetine jup sálem, áylen kelinler, bárekella. Toylar toylar qılasın. Haw, mınayaqta, mınayaqta. Qural aǵa, o, mınaw поворот jaǵıp jiberdi ǵoy. Mınayaqta, bárekella. Qayın atası, sózinde joq qatası, óz isiniń mamanı, kúlip júrer mudamı. Ǵárezsizlik zamanımızda, pay-pay, usı qayın atań ǵo taptırmaytuǵın adamı deydi. Qarasa, Qural aǵamızdıń kostyumları sádepli, ózi sonday ádepli, jarılmaǵan jigittey, sını ketpegen múliktey, tulpar degen ushatuǵın kóliktey. Qural aǵam jańa kishemniń qasında bar ma, úylenbegen 25 jasar jigittey deydi. Birew! Qalta joq, mine, bank. Bárekella. Way-bu, aǵa, ne qılayın dep edińiz, birewin salıp, ekewge de jetetuǵın edi ǵo. Kewlińizge bersin. Al, oynap aytaman, mına bos qalmasın dep atırǵanım ǵo. Raxmet, saw bolsınlar. Way-bu, qısındırıp boldıńız-aw. Nazar ákem, Nazarov ákem ketip qaldı. Raxmet. Kel, mına maǵan kelip turıń, meniń qasıma. Qartayǵanda qızlar keter óz jayına, qartayǵanda ullar keter óz payına, qartayǵanda kempirińnen ayırılma, kempiriń qalar payıńa dep. Gúlziyra apam, keliń beri. Gúlziyra apam, mına jaqqa kel. Qushaqlasa berme, súyise berme, keliń. Jaman úyrenip ketesizler, beri keliń. Ájaǵam qasına. Bárekella. Usımanda turıńlar, ázizler. Qayaqta mına kelinshektiń murındıq atası? Qayaqta mına kelinshektiń murındıq atası, ata bolǵan jasınan, aynanayın basınan, ilayım adam ketpesin, murındıq atası. Bárekella, kim dedi? Melis atlı miymannıń qasınan deydi. Murındıq atası Melisjan qayda? Murındıq atası Melis, murındıq anası Janar atlı miymanımızdıń húrmetine, iybe saqlap izzetine tórt sálem áylen kel. Áy, túsingen adam sadaqası ketse arzıydı-aw. Mına qara, kebir atızdıń tarısı bolmaydı, negrlerdiń sarısı bolmaydı deydi, ázizler. Mına qarasa, hálek etip kólikti, hálek etip kólikti. Dáryanıń ar jaǵınan Melisjan ata bolaman dep kelipti deydi. Jaslar baxıtlı bolǵay, taxıtlı bolǵay. Siz, toqta. Ne, Janarsız ba? Janar, men rasın aytıp alayın, Janar. Melisti kúnde toyda kóremen, Qudayǵa shúkir. Keshe bir qap-qara nashar menen kelip edi, búgingisi sap-sarı ǵo. Raxmet, saw bolsınlar. Toylar oń bolsın, bárekella. Bet ashardı men ashaman, biraq kelin oramal taǵadı. Raxmet, saw bolsınlar. Al endi, baxıt degen uzatılǵan qız sıyaqlı, baylıq degen qolǵa uslaǵanda muz sıyaqlı, perzent degen izde qalar iz sıyaqlı, búgin Gúlziyra anamızǵa qara jiberiń, házir ornınan tursa bar ma, Qural ájaǵamnıń qasında ornında tursa, pasportın keshe alǵan 17 jasar qız sıyaqlı deydi. Anamızdıń húrmetine qaytaldan bir tórt sálem áylen kelinler. Bárekella. Bárekella, qáne. Mańlayıń jerge tiygenshe, lábleriń ana ayaǵıńnıń astındaǵı styajkini súygenshe, belleriń gútirik-mútirik etip ketkenshe, taǵı da bir tórt sálem áyle kelinler. Durıs pa, apa? Apa, durıs pa? Oy, apa, oylamasa, toy ózin-ózi jawadı. Mına jaqqa qarap otır, apa. Toylar oń bolsın, bárekella. Raxmet. Saw bolsınlar. Toylar oń bolsın. Al endi, toyxanamızda anaw turǵan qaynaǵań, júzinde shadlıq jaynaǵan, sen kelgenli qıraǵım juwırıp jutıp tınbaǵan, biri aǵa, biri ini, bir duwtardıń tarınday, bekkem awızbirshilik qara úydiń bawınday. Qaynaǵaları Bazarbay, Rashid degen qaynaǵaları bar deydi. Bilekleri shın polattay. Nurgeldi menen Quwanısh degen qaynaǵaları bar. Kúsh-ǵayratı shapqır attay dep jazıp qoyıptı. Al, mınamanda Aytbay, Nawrız degen qaynaǵalarıń bar. Quslarǵa pitken qanattay, Elbrus, Usnaddin, Asamaddin, Mansurdin atlı qaynaǵalarıń bar. Qara shayǵa qosıp, jutıp jiberetuǵın nabattay deydi. Qaynaǵaları Bazarbay, Rashid, Nurgeldi, Quwanısh, úlken úyden Rashid, Aytbay menen Nawrız, Elbrus, Usnaddin, Asamaddin, oh, toqta. Kók jarpaqtıń jasılı, tórt máwsimniń paslı, qaynaǵalarınıń ishinde keshe diskoteka 80-ǵa óltirip oynaǵan usı Rashidjan ǵo hasılı deydi. Minekey, toqta, atıńız kim edi? Aytbayman. Aytbay, bárekella, Aytbay, Aytbay. Baǵana Aytbayǵa kishem qayt dep edi, ele júripti, 100 mıńlıqtan betasharda beremen dep, qaytpay deydi ǵo. Toylar oń bolsın, bárekella. Usı qaynaǵalarıńnıń atı atına, payı payına, jası jasına tórt sálem áyleń, kelinler, bárekella. Anaw turǵan abısın, abısın oylar namısın, abısın menen alıspa, ózi tiyse de qaǵıspa deydi. Hesh kimge bolmaǵan qaslıǵı abısınlarıńnıń ishinde Gúlayım apa degen bar eken ǵoy, a? Usı abısınlardıń baslıǵı. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Yulduz? Bárekella. Princessa, молодая красавица, золотая bolıp ketkensiz. Toylar oń bolsın, bárekella. Gúlayım apa degen abısın bar eken. Abısın, bárekella, hesh kimge bolmaǵan qaslıǵı abısınlardıń ishinde Gúlayım atlı abısın, abısınlardıń baslıǵı deydi. Joq pa Gúlayım apa? Oy, qatırdı-aw. Aqsha berip ketti ǵoy báribir. E, raxmet, saw bolsınlar. Abısınları Elmira, Dilnaz, Gúlxan, Nigora, Zuxra menen Arzayım, Yulduz, Gózzal. Atıńız kim? Elmira ma? Bárekella, raxmet. Gúlayımday sawlatlı, Gúlparshınday sımbatlı apalarıńnıń ishinde Elmira atlı abısını qımbatlı deydi. Bazarbay aǵam Rossiyadan dollar berip jiberip edi, ornına usatıp som ákeldi ǵo. Way-bu, Elmira apa, som ózimde de kóp, Qudayǵa shúkir, úyde bir tam pulım bar. Prosto giltin taba almay júrippen da. Ras. Bárekella, rubldiń iyisi shıǵıp ketti ǵo mına manda. Meniń aytatuǵınımdı bilip turıptı. Raxmet, saw bolsınlar, birińiz mıń bolsın. Meniń aytatuǵınımdı bilip turıp edi, Elmira abısın 10 mıńlıqtan ekewin qolına ilip turıp edi deydi. Toyları oń bolsın, bárekella. E, raxmet. Jup sálem áyleń, kelinler, óz aldına. Dilnaz, Gúlxan, Nigara, Zuxra, Arzayım, Yulduz, Gózzal menen Júzimgúl, Mavluda atlı abısınlardıń húrmetine tórt sálem áyleń, kelinler, bárekella. Al endi ájapa jezdeleri deydi. Toy dep xabar barǵan soń gúldey jaynar apaları keler úyge tum-tustan, apalarıń kelgende qabaǵıńa qar jawıp, bolmasın úyde zimistan deydi. Haw, adamzatta eń jamanı ezbe boladı, oynawǵa da dım qayımı jezde boladı deydi. Jezdeleriń bar eken belli-belli, betasharǵa ákelip turdı, teńgege qosıp 50-50. Jezdesi Azat, Ruslan, Baxtıǵaliy, Raxim menen Dúysen, Medet jezdesi Ádil, Amantay. Enaǵar, enaǵar, Amantay meniń ózim shákirtim. Oybay, apajan, qısındırıp qoydı ǵo sizdi. Meniń apamnıń basında bar ashkası, qaltasında tolıp turıptı 50 mıńlıqtan bir pachkası deydi. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Anajan, baxıtlı bolǵay qızlarıńız, dáwletli bolǵay ullarıńız, tap milliardqa jete bergey jıynap qoyǵan pullarıńız. Áwmiyin deń, arasında meniń aytqanım hám keledi. Toylar oń, abısınlar ma? Beri keliń, atıńızdı aytıń. Mına ókpelep júr, mine, звание kóterildi ǵoy sizde. Atıńız kim? Gúlxan apa, siz be? Gúlxan apa, tas ta tas, altın da tas. Adam altın tapsa da, sizdey apam taptırmas deydi. Gúlxan apa, zvanielar oń bolsın, toylar oń bolsın dep jup sálem áyleń, kelinler. Bárekella, taǵı da jezdeleri. Arı tur, Raxman, Nawrız atlı jezdeleri. Odan soń Shavkat, Mansur jezdelerine отдельный dep jazıp qoyıptı, ázizler. Toylar oń bolsın. Jezdelerińniń húrmetine jup sálem áyleń, kelinler. Jezdeleri bar ma mına manda? Xızmette me? Sırtqa qoyıpsız ba qarawıl qılıp? Bárekella, raxmet, raxmet, boldı. Raxmet. Al endi ájapaları Dáwletbiyke, Nurbiyke, Aqsúngúl degen ájapalarıń bar. Júzi gúldey jaynaǵan. Aybiyke, Inkar degen ájapań bar. Tili búlbil sayraǵan. Arparsha, Ayparsha, Ayımgúl, Gúlsara degen ájapalarıń bar. Bári de ósken uyada. Álfiya, Tursınbiyke degen ájapalarıń bir-birinen zıyada. Zúlfiya, Gúlbanu atlı ájapalarıń qalmasın. Hálek etip kólikti toyxanaǵa, bárekella dep keldi. Assalawma áleykum. Mına qızdıń atı kim? Awa. Tumaris, baklajkadey boyı bar, erteń emlewxanamızda, Quda qálese, glavvrach bolaman degen úlken oyı bar, deydi. Ómir kúnimizdiń shamshıraǵı, keleshegimizdiń miywaları usı qızlarımız saw. Assalawma áleykum, ájapa. Toylar oń bolsın. Laqtırıp jiberdi ǵoy mınanı, dedi. Toylar oń bolsın. Ájapaları ma? Ájapaları ma? Tuwısqanım, tuwǵanım, qayqayıp belim buwǵanım, deydi. Toyı oń bolsın, kelinniń xızmetleri buyırsın dep, jup sálem áyleń, kelinler. Odan keyin tuwısqan degen kerek, oybey, detskiydiń ózi 5000 bolıp ketti ma? Raxmet, toy bolsın, bárekella. Atıńız kim? Gúlbanu. Gúlbanu, siz ba? Gúlbanu ájapası, Nawrız qayda, shıǵıp ketse isleytuǵını payda, deydi. Bárekella, raxmet. Saw bolsınlar. Toyxanamızda Sháwkat jezdesi, Qurbanay tuwısqanı, Mansur hám de Kúmsay tuwısqanlar qayda? Bárekella, tuwısqanlardıń húrmetine, iybe saqlap izzetine, Qurbanay hám de Kúmsaydıń húrmetine 10 sálem áyleń, kelinler! 10 sálem áyleń, kelinler! Qurbanay, Kúmsay qayda, bárekella, raxmet. Apa jezdeler, deydi. Odan keyin toyxanamızda dayılar, bóleler, dayılar toparı. Qural aǵamnıń dayıları, hálek etip kólikti, bir qatar dayıları kelipti. Amangúl, Ilya, Ádil menen Rayaǵa, Gulya menen Altınǵa sálem beriwge tartınba. Quwat penen Sársengúl, Jetker atlı dayılardıń húrmetine. Al, jiyen tarıqsa dayıǵa súyener degen naqıl bar. Jaqınlıǵı sonshelli birin-birin maqullar. Keldi búgin toy toylap tuwısqanlar, dayılar, húrmetine olardıń yakka sarayda keń dasturxan jayılar, deydi. Bárekella, Baxtiyar inimiz dayı, dayı dep oynay berse, qolın mınan dep arqasına qaray qayıra. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Quwat, bárekella. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Nurlıbay. Mına jigit, beri keliń. Atıńız kim? Ilyanıń atınan. Sen ózińniń atıń kim? O, tórt márte. Raxat, beri keldi men qasıma. Ókpelegen aǵayinnen támet degen. Al, Raxatjan, paxtanıń boladı paqalı, deydi. Paxtanıń boladı paqalı. Mınamanda jańa eki krasavica qız aytıp otırıptı. Pay-pay, jarasıp turıptı Raxattıń juma ótkendey saqalı, deydi ǵoy. Toylar oń bolsın, Raxatjan. Jumadan kiyatır ma deymen. Toylar oń bolsın. Baxtiyardıń dayıları Dúysenǵaliy menen Janılsın, Esenǵaliy menen Rozaǵa, Erjan menen Ǵulanǵa, Bermaǵambet, Zernegúl, Erbol menen Sveta, Jánibek penen Aygúlge, Aybekke, Dinara, Dinarbek. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Tórt márte keldi ǵoy mına jigit. Raxmet, birińiz. Jánibek, Aygúldiń atına 10 mıńnan teńgeden dep atır. Raxmet, saw bolsınlar. Anajanımız saw bolsın. Anajan, beri qara. Anajan, meniń de sizdey anam bar, oylasatuǵın danam bar, sájdegáhim Kábam bar, analar máńgi jasasın dep jup sálem áyle, kelinler. Pensiyań kóbeyip ketsin, apajan. Bárekella, raxmet. Álibek, Dinara, Daniyarbek, Sapargúl, Ádilbek, Gúli, Gúli, Asılbek, Ádilbek, Daniyarbek, Álibek, Ómirbek, Ópepek, Gúmbuk, Júmbuk dep jazıp qoyıptı, ájapa. Atı-atına jup sálem áyleń, kelinler. Baxtiyardıń dayı apa-jeńgeleri qalmasın, ókpe boladı ǵoy, qalǵansın. Qatira, Názira, Álawaddin, Zebira, Galya, Nursulıw, Dilfuza menen Aqılǵa, Elmira menen Áliysherdiń húrmetine, jiyenler toparı, jiyenlerdiń, atıńız kim? Dilfuza, bárekella, raxmet. Qolıma alayın qálemdi, jaynatayın qálemdi. Kelinshekke mol-moldan mına apam ushın bergizeyin bir sálemdi. Siz shet elden kelmedińiz ba? Ózen? Mına turǵan Ózennen keldińiz ba? Raxmet, saw bolǵaysız, apajan. Qolıma alayın qálemdi, jaynatayın álemdi, deydi. Kelinshekke mol-moldan mına Ózennen kelgen dayı apalar ushın bergizeyin sálem, deydi. Apajan, atıńız kim edi? Zibira. Dayı apası Zibira. Bárekella, raxmet. Saw bolsınlar. Gúlayımday sawlatlı, Gúlparshınday sımbatlı dayı apalarınıń ishinde Zibira apam qımbatlı. Búgin aq túyeniń qarnı gıbıdıj bolıp, toy oń bolsın, jiyenniń toyları múbárek bolsın. Bárekella. Oybu, apa, Teńgeniń iyisi bir túrli bolıp shıǵadı eken-aw, á? Toylar oń bolsın, bárekella. Túrtmen túrtpeseń bilmeydi deytin edi, sonıń ushın aytıp atırman mınaw. Bárekella, jiyenler toparı, jiyenlerdiń húrmeti sonday joqarı. Ótebiyke jiyenleri, apaları, Qutlımbet. Qulımbet penen Keńesgúl, aljaspasam. Awa, bárekella, Qulımbet penen Keńesgúl deydi, bárekella. Palımbet penen Aziza, Azamat, Kamila, Jumaǵaliy, Baǵdash, Jalǵas penen Raygúl atlı miymanlarımızdıń húrmetine jup sálem, áylen kelinler. Quda kelse toylarǵa, qırǵın tiyedi qoradaǵı qoraz benen qoylarǵa. Ózimniń anajanım, Sháwkattıń maması Gúlistan apamnıń húrmetine ayrıqsha bolsın, mına miymanlardıń betasharda kewli tolsın, deydi. Gúlistan anamızdıń húrmetine Ańsat quda menen Násiyba qudaǵay, Jumabay quda menen Gúlziyra qudaǵay apamnıń húrmetine. Qız berip, qız alısqan, mereke toylarǵa barısqan, deydi. Usı quda-qudaǵaylardıń húrmetine tórt sálem, áylen kelinler. Murındıq ul qızları qalmasın, ókpe boladı ǵoy qalǵansın. Usı úydiń murın, sana, ana qarasa bilip tur. Ana, mına ajaǵam, aq shapkadegi atı kim edi? Ańsat aǵa, Ańsat aǵa, men mınayaqtaman, mınayaqtaman. Toqta, toqtap tur, aǵa, pul ushın aytıp atqan joqpan. Qaraqalpaqta jigitlerdiń irisi, mınayaqta, mınayaqta. Aǵa, men qoldan qolǵa almayman. Beri qarap jiberiń, aǵa. Mına pul degen jaman zat eken. Sanasań, bilekke ótedi, bilekten júrekke ótedi, júregim aman bolsın dep, mınayaqqa saldırıp atırman. Ańsat qudaǵalarımız, toylar oń bolsın, bárekella, raxmet. Murındıq ul qızları Ilham menen Bazargúl, Mansur menen Juldızǵa, Muwsa menen Kúlisay, Kúmisay, Islam menen Zariypa, Timur menen Kúlisay atlı, oh! Toqtap turıń al. Sháwkat, toqtap turıń, pul ushın aytıp atqan joqpan. Mına Sháwkatjannıń otırǵan jerinde kommunizmde Uyǵır awıldıń ultanı. Balıq jese bildirmeydi qılqanı. Usı kúyew balalardıń ishinde usı Sháwkat degen aǵań ǵoy, jigitlerdiń sultanı deydi. Bárekella, toylar oń bolsın. Ha, Al, murındıq atası Melistiń kempir ǵarrısı, ata-anası, Quwat atań kelipti. Sánesh atlı aq jawlıqlı anań kelipti. Bir duwa pátiyanı beripti, jup sálem, áylen kelinler. Murındıq apaları Sholpan apam qalmasın, ókpe boladı ǵoy qalǵansın deydi. Dáryanıń arjaǵınan kelgen miymanlar emes pa? Bárekella, raxmet, bular proezddi jaqsı biledi da, házir kóremiz. Toylar oń bolsın. Odan soń murındıq atańnıń dosları Maǵit penen Gúlnazǵa, Sveta, Jeńis penen Zamira, Gúlmurza, Gúlmurza menen Lobar, Rashid penen Nafisa. Aǵa, assalawma áleykum. Dosları ma? Haw, atıńız kim edi, aǵa? Quwatbay aǵa ma? Quwatbay aǵa degen seniń atań boladı. Xalıqtıń ullı dástúri bárinen de qatań boladı. Usı atań kelgen waqıtta júgirip kelip qolınan almasań, bul seniń úlken qáteń boladı, deydi. Ata, toylar oń bolsın, xızmetleri buyırsın, bárekella, raxmet. Al endi murındıq atań dosları Maǵit, Gúlnaz, Sveta qayda? Shıǵıp ketse isleytuǵını payda. Jeńis penen Zamira, Qulmurza, Lobar, Rashid penen Nafisa atlı dos-yaranlarınıń húrmetine bir awılda turǵan, zıyapattı qurǵan dos-yaranları, tabaqlasları, Qural aǵamnıń, Gúlziyra apamnıń dos-yaranları, bárha toylardı toylaǵan, jaqsı niyetti oylaǵan Xojabek, Zina apalarımız. Dáribay menen Ranaǵa, Amantay menen Orazgúl, Sharapat penen Ziyada, Marat, Marat, atıń shıqqannan keyin turǵan shıǵarsań bir shette kúlip qarap, deydi. Tursınay, Qalmurat penen Suraya, Aral menen Aygúl atlı dos-yaranlar tórde otırǵan shıǵar-aw, tórde. Bárekella, Dáryabay aǵa, óltirdi ǵo keshe. Jaqsı niyetti oylaǵan, keshe diskoteka восьмидесятыйǵa óltirip oynaǵan, qushaqlasıp óltirgen meniń jezdem qayaqta? Apamdı bergen az ba oǵan? Rana ájapamnıń húrmetine, Dáryabay jezdemniń húrmetine, Xojabek aǵamız, Zina apalarımızdıń húrmetine tórt sálem, áylen kelinler, bárekella. Qáyinleri hám de biykesh. Haw, bárekella. Gúlayımday sawlatlı, Gúlparshınday sımbatlı. Tuwısqan degen kerek ǵoy, usındayda keledi, jetpes jerdi jetirip, qol kómegin beredi. Tuwısqanım, tuwǵanım, qayqayıp belim. Birew, ekew, e, boldı, úsh, besew. Bárekella. Tuwısqanlardıń húrmetine qaytadan bir Qurbanay, Kúmistay atlı tuwısqanlardıń húrmetine on sálem áyleń, kelinler, on sálem. Assalawma áleykum. Qurdaslarıma, bárekella, ashpa, assalawma áleykum. Toylar, jezdemdi jiberse, jezdemdi. Assalawma áleykum, toylar oń bolsın, assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Zina apa, toylar oń bolsın, xızmetleri buyırsın. Bárekella. Usı dos-yaranlardıń húrmetine jup sálem áyleń, kelinler. Odan soń juwırıp zırtıp júr aǵasınıń toyında, aǵam qız aldı dep, gezek maǵan qaldı dep júrgen qáyinleri Aydos penen Arızbay, Orazbay, Oralbay, Ázizbek, Dáwranbek, Dániyarbek, Qanatbek hám de Sherzatbek atlı miymanlarımızdıń húrmetine. Analar, seniń biykeshiń, olarǵa tiliń tiymesin, deydi. Gúldana menen Aydana, Tumaris, Sárbinaz, Muslima menen Nurbanu, Gózalay menen Raxila. Bul jiyenler ǵo bul. Bárekella. Gózalay, Raxila, Asalay, Sabrina, Aysenem. Mına Qurbanay esitip atır ma eken? Gúlistan apam esitse de boldı. Keshe pensiyasın alıp edi, apa. Toylar oń bolsın. Oynap aytaman, bárekella. Usı jiyenlerdiń húrmetine ayrıqsha bolsın, betasharda kewli tolsın, jup sálem áyleń, kelinler. Way-bu, uyat boldı-aw, uyat bolsa da rát boldı-aw degen eken. Toylar oń bolsın. Al endi toyxanamızda qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı deydi. Qońsıları bawırsaq pisirgen qatınlar deydi. Jazǵan adamnıń ózi qatın, ilayım. Ya, ras. Bárekella. Al endi qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı. Ubaydulla Baǵdaǵa, Oralxan apaǵa, Amantay menen Gúlbahar, Gúlbahar apamnıń hár kúlgeni, bárekella, Amantay aǵam ushın bir báhár deydi. Sábit penen Rozaǵa, Biysen menen Aygúlge, Aytgúlge, Saylaw menen Hamida, Sultan menen Gúlziyra, qońsıń bolsa qarasıq, jaqsı qońsı jarasıq deydi. Qurbanbay, aw, ajaǵa, atıńız kim edi? Amantay aǵa, повар aǵamız. Amantay aǵamnıń qolında bar tayaǵı. Keshe qudalıqta diskoteka oynap júrip edi ǵoy, awırıp qaldı ma ayaǵı deydi ǵoy. Toyıń oń bolsın, biriń mıń bolsın. Qol palaw assa qatırǵan, barmaǵın mayǵa batırǵan повар aǵalarımız, Amantay aǵamızdıń húrmetine ayrıqsha. Qurbanbay, Qurbanbay kempir soyıspaqqa turǵanday, kelinshegi Klara qalmasın, ókpe boladı ǵoy, qalǵansın. Al odan keyin qońsıları Abat, atı shıqqannan keyin bir shette turǵan shıǵar kúlip qarap. Pulıń joq bolsa, Ánar apamnan alıp tursań ǵoy 100 dollardı, отвечаю-ǵa sorap deydi. Jahan, bárekella, toylar oń bolsın, xosh keldiń. Al endi toyxanamızda, atı kim? Tumaris. Way-bu, Tumaris qalmasın, kim qalsa da. Bárekella, al endi. Tumaris, baklashkadey boyı bar, jaqsı niyetti oylaǵan, qolına bes mıńlıqtan uslaǵan, maǵan emes, óybey, raxmet, mına jaqqa taslaymız atıńnan, raxmet. Saw bolǵaysań, úlken ómir kúnimizdiń shamshıraǵı, keleshegimizdiń miywaları, Tumaris qızımız saw. Qońsı apa ma? Assalawma áleykum, toylar oń bolsın, birińiz mıń bolsın. Bárekella. Bawırsaqlardı pisirgen, qazandı tómen túsirgen, kepkirgeydi moldan bolǵan, qaltaları pulǵa tolǵan qońsı apalarımızdıń húrmetine ayrıqsha bárekella. Al endi Matik penen Jámiyla, Rústembay, Gáwharǵa, Azalot, Aziko menen Zuhra, Alfiya apamız, Dilan, Saida, Baxtiyar, Dilbarǵa, Baǵila, Axmet penen Orazgúl atlı qońsı apalarımız. Odan soń Sapargúl, Bazargúl, Bazar apa, Ádilbay, Juldızǵa. Atıńız kim, ájapa? Kim? Xalida, Salida, bárekella. Xalida degen Allanıń dostı degendi bildiredi. Toy oń bolsın, bárekella. Ádilbay, Juldızǵa, Gúka, Ziynet penen Dilfuz, Saparbay menen Sárbinaz atlı qońsılardıń húrmetine tórt sálem áyleń, kelinler. Al endi elin súygen, O, uyǵırdıń kelinshegi kiyatır ǵoy. Assalawma áleykum. Uyǵır, uyǵır, uyıǵan. Usı uyǵırlar tuwılǵan waqtında zań-zakonnıń bári miyine avtomatически quyılǵan deydi. Sodan keyin kishem tıyıp alǵan ǵoy. Toylar oń bolsın, bárekella, raxmet. Kelinniń xızmetleri buyırsın. Aw, elin súygen, jerin súygen, ar-namıslı ot bolıp kúygen, búgin jorasınıń toyında hár qaysısı novıy aq kóylekten kiygen Baxtiyardıń joraları deydi. Assalawma áleykum, ájapa. Atı, oybey, oybay, apa. Oy, mına puldıń usaǵı da pul deydi. Apa, mına jaqqa sal. Atıńız kim edi? Gúlziyra, yan qoshını. Gúlziyra, yan qoshını. Bárekella, qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı deydi. Al, Gúlziyra apa, Gúlziyra apa, mıń ǵarǵa ushsa jetpeydi bir suńqarǵa, mıń yabı quwsa jetpeydi bir tulparǵa, jamanǵa jazatayın isiń tússe, shaması kelmey qaladı bir qımsarǵa deydi. Hámmemiz hám musılmannıń perzentimiz, musılmannıń ashshı kúni bar, dushshı kúni bar, usı kúnde bosaǵanı atlap keletuǵın qońsılar deydi. Qońsılar aman bolsın, jup sálem, aylanıp keldiler. Qońsı Aqgúl, zavskladtıń atınan ba? Raxmet, saw bolsınlar, biri mıń bolsın. Baxtiyardıń jora-joldasları, Islam degen bar ma usı jerde, jorası Baxtiyardıń, Islam? Islam bar ma usı jerde? Rinat, Baxtiyar, Bahadır atlı joraları qáne? Kóreyik qáne. Jigittiń sultanı, otırıspaqtıń gúli, óz kásibiniń piri, bir awılda turǵan, zıyapattı qurǵan, búgin Qaratawdan 50 grammdı awırıw adam hám ishedi dep, hár qaysısı 100 grammnan urǵan, jigitshilikke turǵan, bárekella, joraları Islam, Rinat, Baxtiyar, Bahadır, Shadımurat, Múslimbek, Bahadır, Alpamıs, Jahangir, Mahrezbek, Nawrızbek, Shıńǵıs, Yaldırbek, Arsıq, Orınbay, Jumanazar, Asadbek atlı miymanlarımız. Usı jigitler bar ma eken? Qaltaları tar ma eken deydi. Bárekella. Al endi, va hám de klasslas joralarınıń húrmetine jup sálem, áylen keldiler. Bir jorası bar ma usımanda? Islam degen jorasın birinshi jazıp qoyıptıq. Islamjan qayda? Al endi, úlken úydiń súyewi, kishi úydiń tirewi, aspandaǵı ayıńız, súyip qosılǵan bayıńız deydi. Oybay, bay dep qoydım ba? Yarıńız deyjaq edim. Kúyew bala Baxtiyardıń húrmetine tórt sálem, áylen keldiler. Atı kim? Usı toyxanamızda Baxtiyarǵa tálim-tárbiya bergen, ilim-bilim sırların úyretken, 11 jıl qolınan ruchka, qálem uslatqan birinshi ustazı hám de ustazı bar deydi usı jerde. Ustazımız bar ma? Baxtiyarjanǵa ilim-tárbiya bergen ustazına tórt sálem, áylen keldiler. Muǵallim bolmasa egeri dúnyada, ómir bolmas edi sonday zıyada. Qızlargúl ustaz apamız usı jerde bar ma? Bir ornınan turıp qoysa boldı. Qızlargúl apa, ustazlarımız. Bárekella. Qızlargúl apam, usı ma? Apa, siz otıra beriń, ózim baraman ǵoy. Ustaz ustaz bolmaydı, shákirti bolmasa, shákirt shákirt bolmaydı, Qızlargúl apamızdan bir-eki som pulın almasa deydi ǵoy. Házil toyǵa jarasadı. Aq qaǵazdı sóyletken, aq qaǵazdı sóyletken, xalıqtıń balalarına bilimdi úyretken Qızlargúl ustaz anamızǵa tórt sálem, áylen keldiler. Bárekella, raxmet. Saw bolsınlar, toylar oń bolsın. Ámiwdey tolqıp aǵayın, bársheniń kewlin qalay tabayın? Quwanǵanda quwanǵan, qıynalǵanda qıynalǵan, búgin seniń toyıńa jıynalǵan, atı atalmay qalǵan aǵayinlerdiń hám húrmetine, dáryanıń arjaǵınan kelgen Muwsanıń hám húrmetine. Bárekella. Tórt sálem. Bárekella, raxmet. Saw bolsın. Muwsa, men aytatuǵınımdı bilip turıptı. Qaltasına 50 mıńlıqtan ilip turıptı. Házir qarap turıń, qánekey. Qara, jigit. Poxodkadan tınǵan, kórdiń ba? Bitip qalǵan formadan, sóz sóyleydi normadan deydi. Jigittiń sultanı, otırıspaqtıń gúli, óz kásibiniń piri deydi. Muwsa dostımızdıń húrmetine qaytaldan bir jup sálem, áylen keldiler. Bárekella. Murındaǵı tallardan xabar aldıń ba? Toylar oń bolsın. Kelinshegi Kúmsay qalmasın, ókpe boladı ǵoy, qalǵansın deydi. Mına qarasań-á, el isi dep yoshlandırsa zamanı deydi. Bárekella, Kúmsay kelinshegi dáryanıń arjaǵınan kelgen, betashar bolatının bilgen. Bárekella, kabloklardan kiygen, Kúmsay kelinsheginiń húrmetine jup sálem, áylengenler. Al endi, raxmet, birińiz mıń bolsın, bárekella. Al endi toyxanamızda sheriwshilerden bir jas úlken kelsin meniń janıma. Jas úlken. Haw, kim, balańızdıń atı kim? Haw, way, bul atı kim o bala? Házir toqtap tur. Qońıratbay atamız kelsin. Mına tayaq ustaǵan. Atıń kim, balam? Aǵabek. Aǵabek. Aǵabek, úylendiń ba? Yaq. Haw, qarap júrgenshe úylenseń ǵoy, bar, kanikuldıń waqtı emes pa? Toylar oń bolsın, jaqsı niyetti oylaǵan, búgin tayaqtı uslaǵan Aǵabek inimizdiń húrmetine tórt sálem, áylen kelinler. Súnnet etildiń ba? Awa. Tochnıyıńdı ayt, mına eki jeńgeń bar ma, tekserip kóredi, taǵı rossiyskiy bolıp shıqpasın, yaqshı ma? Toylar oń bolsın, bárekella. Qońıratbay atamız, bárekella, duwa pátiyaların beriw ushın ortaǵa mirát etemiz, ázizler. Jamǵır menen jer kógeredi, alǵıs penen er kógeredi. Al, Murındıq balaları kóshesinde talları bar. Way, bul mikrofonnan esitpeseń, solay deń, raxmet. Bárekella, Quralbay aǵamızdıń Murındıq balaları kóshesinde talları kóbeye bergey, Qudayım, usı yash úlkenimizdiń murındıq ul-qızları. Xızmetler Alladan qaytsın, toylar oń bolsın, murındıq ul-qızlardıń húrmetine jup sálem, áylen kelinler. Qáne, Qońıratbay atamdı shaqıramız, beri qaray dep baqıramız. Qáne, bárekella. Qońıratbay atam bar ma? Bárekella, Qońıratbay atamız. Qońıratbay ata. Bárekella. Men ózimniń atam ǵoy bul. Bárekella. Mına Ibrayım aytqan eken aǵamız, awılımnıń ǵarrıların súyemen, qolımnan kelse berer edim hár qaysısına bir túyeden, hár qaysısında Jiyrensheniń aqılı, qaltasında tolıp turıptı naqılı dep. Bárekella, ata, qáne bir duwa pátiyalarıńız. Hámmemiz kóteremiz bilekti, atamız beredi pátli qılıp tilekti deydi. Toylar múbárek bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, qudalar, qudaǵaylar, jaslar, toylarıńız qutlı bolǵay. Qudayım hámme waqıtta bir doslarıńnıń aldı bolıp, Qudayım amanlıq bolǵay, hesh waqıtta jamanlıq kórmegeysiz. Qudayım aspanım ashıq bolǵay. Qudayım hesh waqıtta jamanlıq kórmeyik, toylar toy qılasın, baxıtlı bolǵay. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar, toylar oń bolsın. Raxmet aytqan tilekler ushın. Gúlziyra apa, Murındıq apanı qasımızǵa alamız. Birgelikte ana kelinniń betindegi aq jawlıqtı birge ashıp qaytamız. Kelińiz, apa. Murındıq apası qayda, Janar qayda? Sen ókpelep júrgen joqsań ba, ketip qala bereseń? Raxmet, keliń, apa. Bárekella. Qurbanay, kel qasımda. Raxmet. Bárekella. Mına abısınlar, sheship jiberińler mınanı отдельный. Jaqsılap sheshińler, bárekella. Toqta. Háy bala, mınanı sen mamańa aparıp ber, yaqshı ma? Mamańnan sorayman, taǵı júretin qızıńa alıp ketip qatıp júrme. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Anajanımız qáne? Aq jawlıqtı ashamız. Kelinniń xızmetleri buyrıq. Ásten pricheskanı abaylap, pa. Tart, tart beri, tart. Áke, beri al, tart. Peshanasınan, eki júzinen súyip qoyamız. Awzınan da súyip qoy. Awzıńdı ash de, tut de. Bárekella. Tochnıy boladı, moshnıy boladı. Raxmet, saw bol. Murındıq apası, qutlıqlap qoyamız. Gúlziyra apa, mınaw ata-babamızdıń dáwirinen kiyatırǵan aq jawlıq, mına jaqqa baramız, júriń. Erteń Alla buyırsa, aqlıqlı bolsań, jórgek qılasań, sandıqtıń túbine salıp alıp qoyasań. Xojeliniń sharbazarına barǵaysań, bir jup besikti alǵaysań, altınnan bolǵay túbegi, mınanda iymeyip turǵan bolǵay, mujskoy bolǵay shúmegi. Mına aq jawlıq bolsa sizge, 56-razmerdegi parlament degen kostyum-shalbar bizge, mańlayǵa tiygizip alamız. Toylar oń bolsın, kelinniń betin ashıńlar. Bárekella, aw, kúndey kúlgen kózińe, ayday ashılǵan júzińe. Túpálám dep qarayıq imaratqa, irge bol, joldasıń menen birge bol. Tájim etip irgege saltanat penen kirgeyseń. Árman ishke kirgennen keyin ózimniń úyim dep bilgeyseń. Usınıń menen seniń betiń ashıldı, bir talay duz-nesiybeń usı shańaraqqa shashıldı. Endi qorasında mal sawǵaysań, tandırında nan japqaysań, 9 ay 9 kúnlerden keyin jambılshaday ullı bolǵaysań. Tulparlarıń shıǵa bergey jarısqa, tez arada jerik bolǵaysań Snickers penen Marsqa dep. Bismilla, Allahu akbar dep, oń ayaq penen jaslar toyına marsh deymiz. Aw, endi qoy, boldı. Jap, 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 kóz tiyedi ǵo, boldı. Bárekella, hámme kórdi, jawıp qoy oramaldı. Bárekella. Ájayıp sazlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, toy bárshege múbárek bolsın. Quralbay aǵamızdıń, Gúlziyra anamızdıń baslap atırǵan jaqsı niyet toyları múbárek bolsın, ázizler. Marhamat. Amantay aǵamız, Eshamız, qáne, marhamat. Oppa! Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aqquwday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı seni sadaǵan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa. bolsa Shımbaydan kelip otırǵan miymanlarımızdıń húrmetine, Qaniyaz aǵamız, Bazarbay aǵamızdıń atlarınan shımbayshılardıń húrmetine marhamat. Tuwılǵan mákan Shımbay qalası, shuq-shuq jigitleri bar. Shımbayshı miymanlarımızdıń atınan marhamat. Qaniyaz aǵamız, Bazarbay aǵalarımızdıń atınan. Keń bolsa Shımbay eline. Tuwılǵan mákan Shımbay qalası, shuq-shuq jigitleri bar, qolında sazı. Qızlar gózzaldır jılwalı nazı. Keliń doslar Shımbay eline. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Baǵlarında búlbiller jayrap sayraǵan, qalasında qız jigitler kúlip oynaǵan. Keliń doslar, kelińler, keliń marhamat. Keliń doslar Shımbay eline. Baǵlarında búlbiller jayrap sayraǵan, qalasında qız jigitler kúlip oynaǵan. Keliń doslar, kelińler, keliń marhamat. Keliń doslar Shımbay eline. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Qáne, marhamat, shımbayshı miymanlar ushın Qaniyaz aǵamız, Bazarbay aǵalarımızdıń atınan. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Shımbayımnıń shar-bazarın aylanaman ey. Miymanlarım barmeken dep oylanaman hey. Miymandos dep atalǵan elimiz Shımbay. Oho, Shımbayım, eh, Shımbayım. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ты казала, в понедельник підем разом по бабінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела, ты ж меня молодого с ума развела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела, ты ж меня молодого с ума развела. Ты казала, у вовторок поцелуешь разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела, ты ж меня молодого с ума развела. Ты ж меня підманула, ты ж меня підвела, ты ж меня молодого с ума развела. tilak, yora yetishmak tilak. Hovuz bo'yida chelak, yora yetishmak tilak. Ikki ko'ngil bir bo'lsa, sovchi degan ne kerek? Sovchi degan ne kerek? Hovuz bo'yida uzum, kelaver qara ko'zim. Hovuz bo'yida uzum, kelaver qara ko'zim. Seni ko'rgan chog'imda qizaradi gul yuzim. Qizaradi gul yuzim. Hovuz bo'yida shakar, yorimni labi shakar. Hovuz bo'yida shakar, yorimni labi shakar. Meni ko'rmak istasang, tov tagida tongda kel. Meni ko'rmak istasang, tov tagida tongda kel. Kiyim ko'rki xon atlas, yirtilsa yomon bo'lmas. Kiyim ko'rki xon atlas, yirtilsa yomon bo'lmas. Yaxshi ko'rgan yoringga tikilib qarab bo'lmas. Ahay, ahay. Yaxshi ko'rgan yoringga tikilib qarab bo'lmas. Hovuz bo'yida chelak, yora yetishmak tilak. Salamat bolıńlar, marhamat. Jáne de shımbayshı miymanlarımızdıń húrmetine Gúlipa apamızdıń atınan, shımbayshılardıń atınan marhamat. Qáne, shımbayshılar, yashamız, Gúlipa apamızdıń atınan shımbayshılar. Gúl alajaq, zawıqtı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Gúl alajaq, zawıqtı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Ortanı qızdırıp oynatqan aǵayin-tuwısqanlarımız húrmetine marhamat. Toylarımızdı jáne de ájayıp qosıqlarımız sizshe. Ortanı qızdırıp oynatqan Shımbaydan kelgen miymanlarımız húrmetlerine. Gúlziyra apamızdıń apaları Zibiyra apamızdıń húrmetine marhamat. Apaları Zibiyra apa. Mıń bola alǵan birge barǵanlar. Bile lambada, tizile barǵanlar, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz. ǵana. Ex, sol lambada shatalıp eń ırǵaq menen. Biylep jandala, shatanıp eń sıńarıń menen. Biyle lambada, dizilep ırǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Biyle lambada, boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Qural aǵamızdıń bóleleri Shınar apamızdıń atınan marhamat. Bóleler oshamız Shınar apamızdıń húrmetine. Bóleler Shınar apa. Ishqqa devona emasman, mastu mastona emasman. Leyli ruhidan qolgan takror afsona emasman, takror afsona emasman. O'tmay, o'tmay nag'masi, kuydi qancha, qanchasi. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Marhamat, jańadan tamır bolıp atırǵan quda-qudaǵaylarımızdıń qádemlerine nur jawǵay, toyxanamızdıń tórine mirát etemiz, ázizler. Jáne de toyxanamızda shımbayshı miymanlarımızdıń atınan, Erniyaz aǵamız, Shaniyaz aǵalarımızdıń atınan shımbayshılardıń húrmetine marhamat. Kórdim de birden qadaldım, urladı esil janarıń. Sındıq qoy mında biyleriń, janıńa tayaw baraman. Tolqın-tolqın shashları, iyilgen qara qaslar qabaǵınday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Tolqın-tolqın shashları, iyilgen qara qaslar qabaǵınday. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıńa. Qáne, shımbayshılardıń húrmetine Erniyaz, Shaniyaz aǵalarımızdıń atınan. Baxtıbay aǵamız, xosh keldińiz, toy múbárek bolsın. Baxtıbay aǵamız, xosh keldińiz, toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Qısta da suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sını turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sını turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sını turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sını turmaǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Jáne de ortamızda Xorezmnen kelgen miymanlarımız ushın marhamat, shoq-shoq Xorezm qosıqlarınan dawam etemiz.